APHLC Mahamaya Constituency Committee atum kangdang amei kepadopon along prapjin pen Mahamaya Constituency along APHLC mass joining ahut bang 400 anbak BJP, Congress lapen ASDC asong pen APHLC along kedengponji aphan kacheparaipon. Kedamtang Arni niphai 20 arni APHLC Mahamaya Constituency Committee atum Dongmukak Jengronghang arong along kangdang amei padopon. APHLC Mahamaya Constituency ameiphu Mongol Sing Teron kecharipon amei along dunmeiphu Dhansing Ingti, rap chunbang Biren Terang, Mahamaya Youth ameiphu Bibison Milik atum chetongdun. Bangso kangdang amei along Mahamaya Constituency keparlo polling station tin penta meiphu chunbang atum pen kedanglok klembangphu klembangphi atum chetongdun anparta Youth Wings, Women Wings anta chetongdunsi Mahamaya Constituency along APHLC mass joining amei kepadoponji aputhaksi chingki chethanponlo. Alanglitum kachingki kachethan ateng pulote APHLC mass joining amei kepadoponji ahut BJP, Congress lapen ASDC asong pen bang 300 pen bang 400 anbak amuluk APHLC along nangchingbedunji pusi Mahamaya Constituency Committee ameiphu Mongol Sing Teron ahin pen nangthan pachinidun. Non itum ke aidin aphi chingvaiponpo labangso mass joining along bang 300 bang 400 labangso BJP, Congress, ASDC pen nangchepa-okdunji pu pini nelitum kachingvai mek ke. Alo lasi nelitum non kevangji ephrang nelitum la APHLC pen nangkemang nanglo MP election abang ke nelitum along tin a PS along tame non birta nangpalebomlo. Non abang ke Mahamaya constituency along abang ke MP abang ke haivekpo nelitum chinilo. Lapen non mass joining denglo pute ladak pensi klardak alam ke nelitum along pen longponpo la. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.